Pala amwe mportuguese achila watu wa vandu wakwenda kupemba mpaka nampula venda lipundisha utulopa. Na pene ambi mwa mwa ah, Pode, pode. Tuke bai. Kuluka andanja. Tamo já. Yeah. Yani tuvalangi maimi na mapikwa. Eh. Eh? Eh. Mapiku wetu pana makuli apa tunditunduvanga mwaka 95 kala pa tundi tuchitapanga mapiku twakuleka panelo mwaka 95 kuvika ing'oma petu apa tukavika ing'oma mapiku wetu tunapanga chino pane kuka mwene ing'oma ndava twa vanampanya vanampanya vakaidi apa vanditwala 30,000 kanji vavini myanda mitatu pane wetu kuona kupweteka myanda mitatu kwa 30,000 kudyanga twambwangi tuweni mapiko tukanjanga kavili mapiko tundiwina nkaja mwetu amu liduwa limo lyamba wetu kuka ndavina kuna mpanya tukauji kuna mpanya kuvalode kenga wetu weni tunditakatuka patujiti kuna mpanya kuma wetu kumwambula ndavalode wamwambula kenga na makuli nditakatuka na tujidi kunyuma mpaka nelo apa ni mwatutunduwangidile. Ah. Na pene ambi sibinga shenu shindi shindi mangana mene. Chindiumanga namene na chipinga chetu vatenta 25 setembro chipinga shachi eh. Mwashani liduva leo leo lali. Lyatuvika liduwali Eh. yani chipingachi bombe vantigu ndio maana tukuvika 25 setembro eh. Na mwenu mwa mundimana lwimo lwa kwamba ing'ondo ya kushai. Eh, Da, imba- tunkuwa nao. Eh, imba dashi lwimo. Twimba doni. Patumile wetu namakule. Patumile kwetu na makule tundililaila wetu mwanda kuchai twenda kumaimyo tunkulodya twela mavetu amuna lidyuke kanda bado makulola litailise patumile petu pona makule tundililaila mwendo mwanda kuchai twenda kumaimyo. Na pene man Alafu maana yake. lunji maana ake patumili petu pana makule tundililaila kudo wetu mwanda kuchai twenda kukumbukumbu maimyo. Na pene kanji lupali lwimo lwa lwa kwamba sipande. Ehe, alo. Nandituma kaka chipeda. Imomo. Aha, alo. Ya, unaliwaliwa chino. Ah, alulu. Tunituma njetu. Sipeda alo shumbu shitandi shindiuma iboma yako chai wakulangalela kaka sipande pamu na babagwe shumbu shitandi shindiuma iboma yako chai wakulangalela kaka sipande pamu na babagwe tunamanyiya mavetu mwenu nkapagwite mwatulyadile nugu pachai wetu namanyiya tunintuma njetu sipeda kwenda palalesa palidimbile liduva wetu tundinjila shumbu shitandi shindiuma iboma yako chai wakulangalela kaka sipande pamu na babagwe eh? Na pene katika mwenu mundipagwa koko kushai. Eh, ukati awo eh, beba pagwiti bandipalanga banji eh, Kanji- mwabo vanu boe aukishipandi pamwe na babagwe panelo nantwala chipeda iya kwedadalola mwapaikalidi pachai yani vani munganga na magadula doni yani onekike nga munu nwele kwenda enda kuspitali kumbe enda palelesa pala pamupikalidile mm. Ukati wali ulu vanu kwinjila ibomu kulipoka pachai kutenda ng'ondo itandi eh. Na pene da kainga si si sipeda ndiuma mo nkaja amo. Mene chipeda uminkajamu avala matolopa chuma kila sehemu eh. Nakane mwenu katika maimyo ala mundigwa kwali mundiona Wetu mme- kuona tuwene ndio maana tunkuka na lwimu alu sawasawa. Mundi mundipagwa kushai. Eh, ndipagwa mweni ikajaya ndipagwa jumo kuchai kanja ndipela eh, eh, ndio maana tunkuka na lwimu alu bila kuliwaliwa mwomwa viukili vinu. Eh. Maimio. Maimio. Napene da kala mukana kuta kuta katua ing'oma. Musindavina kala mapiko munkaja. Kala kaja mwandi pagwa dutu lo tukanavala vandiukana dutu kukandaleka pane kutunduvanga mapiko pakati pakati kenga lo atuwina nchecha kukanaona wanao kuleka kubaki tuikala vila paneno powikile mwaka au nikutundua kutunduvanga kavili Napene lo wako mudutu ushindapagwa. Mudutu nangu nichinda pagwa. Napene ivedasi dutu. Dutu vomba na likuti sho anapagwa shino magoma likuti we dutu dutu ndio maana kushema dutu mapiko alikuti vomba na likuti tu na vakudu wavyo mileya na vinganga magoma mene ala vatenda nchesha mwa wokomba na magoma ndipo kushewa nchesha kanji dutu likuti limo na wakanyona lyo likuti limo ali ndipo ala pawashema dutu. Napene mana mana ake ng'oma ive mana. Mapiko dutu nilo mapiko lolo panepo pakuomba pala wachima dutu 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 baidi kuchema dutu. Mo. Napene kusheme nyama ni nyama. Nyama ni nyama ni lolo. Ah. Yani nyama ni nyama mwa wakuma likaya lila kenga mwambula na makule mandava na mpanya kuva chipinga shimu ndio maana kuchema nyama ni nyama yani mchanganyiko wa vanu vomi kuno vomi kuno ndava chipinga shimo. Na kuchanganyika ako kuve mwa Ulanda. Ulanda Ulanda. Sakutenda se chinu sabe Shimo. shimo so ba. Mwakula nkulula kwaloka wakuomba akwa nkulula kwaloka wakwimba dimu umbanji wavinganga bai kuchemba nyama ni nyama Mwakala dao shino ashe si a a a a shitandeke. Shishinda pagwe na kala mwavyoleki kala viuka vibadilika yadao vibadilika yadao. Kandi ngano ya uti weshe mapiko kwa kwanganyanga kwa kwanganyanga nyama ni nyama ikana kuwika ngano aye vanu vashitandeka mwashi kila munu na ikana kuwika ya nyama ni nyama kila vanu vashiva pao gweka yao pane likola linji kuka ndamalilikanga vanu kubakia padikidiki pane kwalakanga vanu kuchanganya kutenda nyama ni nyama mwa nyama ni nyama ni chinhu cha kuchanganyikana kenga wako woleke kwitelia na ndiao pane widili aju nantwa muno kwa vile kilishu wakuibuka pane kwida pa nantwa alaju ayila batenda nyama ni nyama mulichanganyikana. Na shino ashi chanjagidi pankaloni. Pankaloni nga ninjopa na mwonga kuvina na mene ninjopa na mwonga ninjopa na mwonga kuvina na mene ninjopa na mwonga ninjopa na mwonga kuvina na mene ninjopa na mwonga ninjopa na mwonga kuvina na mene adidi mudia dutwa. Na maana na maana na maana amwe na muonga kuvina na mene yani yo lipikwija wakuvina na mene yani wanchema na muonga kuwatema yani kuwatema wagwe alikubuka na mene nayi bali kudo na muonga njilo lindabina na mene napane vachinchema na Na muonga kuvina na mene. Kakido na muonga ndiumira Napene liolya ku vatolanga vanu kuka ku Pemba lwimo alu yapemba yapemba kwa mpula yapemba yapemba kwa mpula yapemba yapemba kwa mpula yapemba yapemba kwa mpula yani nkaloni achipita vakamwa vandu vavokana kupemba abapisha kupemba venda kuna mpula vakuna mpula kwa abatwala avela na kupemba kuno yani kwamba kila muna anatipuki kwenda kwao akabatwa kwetu kuno kuna mpula akabatwa kuna mpula kubeda na kuno nikudo yapemba kwa mpula yani yapemba kwa mpula Napene mwenu dimu adi mushimba pakulota ku pamapiko Como se diz criticar pakulota ku kuduma lilotelo lyake kuduma yani wanatendi watu avanu vokana kwa kupemba picha wenda na kuna mpula kudyanga pavipo petu pavipo petu Natendi watwala kana kuushwa Napane pavasimba dimwali kwapagile nkaloni iya aigwe Apungule. Apungule chitendo achi chakuwaunga vandu kushu kakawona munu mwawa kuwaunga apa apa akavavika papemba vakwavi kuno vasinda kumawoka ndavalola dimindi dinji napane vakuwaunga apa kuka nangu nampulako isitosa vandu kuwika kusindalepa wakati awo Magali achipago ma vanu vachiwana na madodo. Eh, atapo papemba vanu vachiuka na madodo. Napene dimu kenga adi vakaloni vashindegulila Vashinda igwa na vashinda kunga kukunga vakoimba vinu dimu kenga doni. Ah, Eh. Kukunga kenga kuka nkalaboche. Nkalaboche bwambuwanga da chidimu kenga adi wako. Wenga Wenga wao mang'amung'amu. Nawe nditawaliwe ukaimba dimu dyakuva kenga Uvatambulanga vanao. Vanao vanao kukunga. Kukunga nakuja ukalabosi mwastandara. Napene lwimo lwo lwa mwalika siano mundimanya. Mwalika siano wayangeleleka. Kasiyano yangelileka tavina kumakalowe. Kasiyano yangelileka tavina tukakalowe kanji wetu tungukumanya tavina kumakalowe leka tulambele jambo atundalilola wetu nchilola. Napene lwimo lwimo alu mai mai mainela Yangele yangele muchiyungu chamima adivinya. yangele yani mwaulya kasiyano yangele yoleka undoka tavina kumakalogwe leka tulambele bai wetu tutalilola nchilolo Kulilola mwashi. Shilolo. Chilolo chilolo. Silolo ndimanya kanji. Ndimanya. Kanji mwashani kulilola nchilolo. Mwa yangeli yoleka mwa kuona binu vikavemana yangeli ai wetu tutalilola nchilolo mambo ya yangeli yomene. Yangele traz mentira. Ah, na kulilola nchilolo. Kulilola nchilolo wetu wike umweni chanulilola kudi inangu ni munu kuchi yangeli ila ivalanga binu yakuchang'apa ila Destrói a amizade da família. Napene kuvina kuma kuma kumakalogo mwashani. Yani kumakalogo yani ndavina kunyenji kukave munu. Lá quando vas entrar de morrer de fitese de lá lá no mato aí. Ma Durante kuvina deles wavi morrer. wo. Napene ni lwimo lwa kuduma. Lwakuduma. Manake Na lwimo alu luve lwimo lwa dutu yedao. Lwa dutu yadao. Luma isemu chani. Lwimu aluvashimba kila sehemu. Mwalushinda ava lwimu lwakuva nagwela vanu kila vanu sehemu kuimba kasiyanu yangeli leka. Kanji kasiyano ave ave kenga nyani. Kasiyanu ashiwa munu wakulaudia yangele. Tela Muntela pane pachimudu wa kasiyanu yangeli leka. Nkugombanisa vanhu. Yani nkugombanisha vanu. Kugombanisa vanhu pakaja apa yangeli aileka ukalota kuluvina yangeli yako wena kavini kumwitu akukapali munu kumakalogi Mwa mambo ayangele kenga wako kuva unwele pene ndi awu yankulula kuka kuyangele pene penda akuvena mwaule kudu a yo anyokini anogwa ntwawa yo bakugombanisha kumbi wakulweli wa nungu pene vena ntambwa tatako. Na kane nkulu kuimba lwimo lumu la kumanga na mene ya ya dao ya dutu. Msumanga na mene kwa wakati ankulukumbukila Mwadimu adi dive da miaka sani kenga miaka vyakala vya kala vya pankaloni. Vya pankaloni. Dimu adi ya pankaloni. Dimu dipagwiti nelo adi nijamufere limwamu. Napene dimu kenga adi mwanjengiti kushonga mwasi. Dyakwashi Diambi ambi. Dyambi adi yani kuleka vyakala. Kenga ambi tunkuva na lwimu yadao lwakumwimba mwali Rosa ndilombwa kuntushi. Anditatakela maisha. Ndimanywa. Ndimanywa lo. Ipo diki ukalota kanti. Ya. Rosa ndilombwa Rosa ndilombwa Rosa ndilombwa Rosa ndilombwa andilombwa kuntusi nditatakela maisha yaliduva lya valakene aliduva lya valakene aliduva lya valakene aliduva lya valakene Rosa ndililaila Nango mwanda kwetu kuna makule nditatakela maisha e. Andi kutatakela maisha mushilambwa Eh, medi medi tabu. Eka, Eh, kuma shilo kuntushi kula Eh, medi bai mwali akalombwe akunayi kuno nangu tatake maisha tatakela maisha kulu kudanga nguki kwetu kuna makulu Ndilwali- kukumbi medi pe lwaliumia kandilila yakodo nangulo mwanda kwetu kuna makule Ah. nditatake maisha akuna akuno Napene ni lwimu lwa kuduma yedawa. Eh, ah, alu lwakulibalanganga rocha ndilombwa kuntusha nditatake maisha kummalanganga mwaliyo Anditatakela. maisha kuntushi lo eh, kuntushi kwamukanyalide kulombo kwamulombo bila Amulula. amulula kuntushi Eh. medi avekusu Napene ntindo wao wa dimu kenga adi ni ntindo wambi. wambi Napene wanjengi dimwashi ntindo wao. ntindo awu wanjengi yani kila munu kukumbukila muti kwambuwanga lwimo eh, kulola shinu achi shindika adoni bai naye kutunduvanga lwimo eh, kenga mwavelero wasai kuti valanga mwene kudai mwe makwetu nangu ntushe nendiuji maisa shilambu sinangu nditatakela ngulwile sinu kulomba Bai vanu. mutu kusu eh, hata ukaenda kumagwelo kutwala majeli kundila kundilepa medi kutwala kusu nani ndiuje kwida petu pana makule maisa kula nditatakela bai pane vanu ni kwanjanga vanu lwimo koko. kupanga malovi ala kuumya lwimu kenga alwa twimu eh, eh, kenga lumwegebusa eh, wakunimanya lwimo lumwegebusa tushidoni gebusa gebusa tundikutandola tuvene ulongolele shilambu setu msambiki gebusa gebusa tundikutandola tuvene ulongolele shilambu setu msambiki tuva mwidumbi tuva mwidumbi tundikutandola gebusa ulongolele kenga baba sisano tuva mwidumbi tuva mwidumbi tundikutandola gebusa ulongolele kenga baba sisano yani tumwing'amang'amung'amu nanaye avi na kenga amwe sisano eh, yani tunitandola wetu tuwa mwidumbi alongolele kenga sisano eh, eh. Na adi dikenga dimu Ah, chama. diambi dia chama eh. Eh. Na dimu adi mwanjengi dimu ng'ondo kwali dimu adi baada ya utawala au eh, gebusa se tumpishi diambi Elo. eh, bai adi diambi yadawa Ah. eh, Kanji ntindo wao eh, dimu ntindwa kenga adi. wa utolekina tangu kunyuma eh, Tangu duvani tangu wakumwitu kwali tuve kumwitu kushinda vana dimu dyako kumwitu ko eh, dinji dinja dio eh, kenga dia limbondo dia ah, dya limbondo mwa dimbondo vachiva na vanu vachiwina limbondo bondi sivinika Eh, kubondiko. wakati awo eh, Na mwenu mundi munditende ng'ondo wetu eh, chacho wetu wetu wakala wetu wakala malenge mwamo kenga nangu aje umyave na ng'ondo ding'ana nangu mili nguve ni nembo ding'ana Kwenda mumwitu. tukuti ng'ondo kumwitu ndapata mang'amung'amu koko kuja ndapagwa ndapaka mwaludea pakaja apa kukulumuka kwoyuti kukulumuka kuti mwing'ondo kumwitu mpaka tikamula kuti njida mutalopa kubyana na vajungu kuwapukuza vila kuka kwayo kwamba kanga tiwandu ndapaka makaja amwe tuwele eh, kumwitu kwing'ondo Napene koko kwing'ondo mushinda panga mapiko Eh, avala vashikala makaja vashinda panga mapiko pane muna ve mutulopa naye Asipanga. achita ndi ng'ondo tobai Da, na katika mwenu muve muitropa eh, kanji liduva lyolyolia mulote Le- kupumula tuchindona Ngawana Mapiko. kupangika eh, tumanya eh, ambi niwe vatenda avi bai Ah, chilambo chinkuka ah, paka tapanga mapiko Eh. hapa tundambola mwi chilambo asa eh, tulikumbukira eh, na vashinda panga na mene nji nchesha eh, eh, loncheche dutu mene Ah, dutu mene dutu baada ya kumananga kumwitu kula pane tuve muhuru vandidazakatuwa kavila dutu ala takatuwa sana eh, kanji pa ing'ondo dutu atandile aivini mu achivela nchesha tubai nakwinjipi nakwi mwawa kuing'ondo kwana likuti lile kadada dutu dutu wandaigwa vakalondi kwa vavele kushu eh, mwapopa pa pamisauna ngalolo pandipagwa pa matolopa pa amwe mportuguezi Pane bwete tuwe kubondi kuno kakanyola kulo kwigwa. Kwigwa na mene magoma Eh. ala kudyanga mwasigwinika Eh. kushu na mene. Eh, pane dutu dutu akukumanyene kuno avo. Vanhu. Eh, Kumbe. eh. Ah, kanji magoma atundu vengi kanava ing'ondo. Eh, ing'ondo kanava. Veki kuno kuno na magoma pikwa nchesa alavila kutukuta kwenda mwing'ondo mpaka ndamalila ing'ondo akukupanga mapikwa nchesa yadawa patumalide ing'ondo kwamboka amu kutundwanga mapikwa dutu Na nchesa. anchesa uti mawale kuka pamo kanyi mushilinga chetuvenelo adutwa Apali. andimalilika bakidila nchesa alabai. Eh. Napane makola ala mavili adutu na anchesa wa pankaloni vashinda vina kenga vanang'olo vashinda vina. Doni pankaloni vikapagwa ing'oma vadutu shitapagwa na chiwanja chao vancheche chiwanja chao. Eh, ulola apa utumuka bwendimila apo valola vadutu nonamo watandela nimomo ishukila. Eh, Kanji munchecha kumbala namene va Kumbala vanu. vanemba vanembe na mudutu. vanang'olo. Vanang'olo. Ah, Napane ing'ano ya shipi ya shimapiko shipi shiukandabadilisha mwashi. Chipii cha chimapiko chikandabadilika navo vambya kanji kala pachiva chipii namene mwawa mapiko mekutangola pave vakongwe. Eh, kenga wakuti ndikupisha kuli kumbi kula. Eh? Kuya ndakupisha kavili kubondi kula. Eh? Avila vakongi mekumanya. Eh, mekumwaulya nkongo. Eh, wako nkongi uchiva napa mwambula ichiva ni vakongi wa mwambula vanimike ng'oma iyi. Kumanya mweni koko na vakongi mwago na wako kumanya vyako. Momo. Eh? Napane ing'ano ayi ukindabadilisha mwashi. Ing'ano ayi ukandabadilika na vadioko vakukumbila na vamutanga bangi nivabadilishanga vinu. Eh, kanji vanang'olo kala pachiva chipina mene. Eh, Na katika nkuvina vanu vashindamanya kenga nkuvina ni aje ata kala mene. Manya muni. ive dashi Eshipi. valanga vadiki. Achila Chipii. chichiva chipii chakamanya nkongwe. Na ikenga nelo hapa tuwe na ing'oma pakaja hapa nelo hapa pakaja pia tuwe na ing'oma na jo shinda umaji usitu Pane kuya ndikakushenga. ndeka ndeka kumwitwa ba ko kupanga likutuletu ko ko ba njila handikenga njila handi kusinjila ba njila njila ndi kusinjila na wala Havanayo. mituwina tuwila havanayo ajo manyitu hayi isipichi kumene ko eh mekunodya sana kudaju kanjambi apa sindiadukanga vankumanyika. Eh. Mwavadioko kwa mbalwa. Ngona njilo chimutenda nangu apa ndamuna ngumanya nangu apa mai kwadulanga vipi vyetu meumanyikanga sana anjani utamaduni tu. Eh. Nanji Frelimo indita si Chinwashi. Spera lá só um segundo. Sabes tem Frelimo chipii shindalota kamana tangu patutulu vengi wetu ing'ondo matulopa shitapia nkaloni mekumanya. Eh, mene kanji sipi sho chipii chechimapiko ashi tangu yo Frelimo ina naishitapia meni kulota kuvalanga chipii. Napane un kuimba luimo lumo lwa mwisho lwa dutu lo kanji lumo lwa kumanga na mene. Quali lwa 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 ulota wako lwa kuvalanga chino cha mana. Nivyolota. Eh, mwa dian chesa di un limba chesa. Uh-huh. Napane Lepande dia dutu twimbi ngapi quali mbili ndiukapo. Eh, lumo so bai. Kumbuke umwene ndiusimba dedutu lomanyita ata musimba swahili. Wena we wena we kamba kamba wena we wena we kamba kamba kumwambula koka wike tawakodya vene valele wena we wena we kamba kamba wena we wena we kamba kamba kumwambula koka wike ndawakodya vene valele. Maana yake Maana yake kuntuma kwa munu wena vila mpaka kumwambula. Ukalole kajakwe pali ng'oma uje widu tumanyiye ukavakode venu valele undamanye sinu asa vatenda nichakwasi nkajamu mukuluta sinu sani widi tumanyiye tumanye kukako kenga mpalalesi dole Napane mukaimba dimu kenga adi kila munu kumanya maana Eh, adi vachindamanya maana uti vanu Eh, kwali kumanya ka, panang'olo kuwe. wena nkambakamba uka mumbula ko kawiki ndawakodya veni valele Ah. eh, yani nkambakamba munu lina lyake nkambakamba mumbula ko kawike undawakodya veni valele eh, Napane da vashinda pagwa vanu vakuchonga dimu va kumene katika nchilambo eh, vachindapagwa kenga juwa kali ya, yo mungweni kula achindamanya namene kuchonga dimu eh, akula ku mjilo miengelewa kula andipagwa Rashidi pankaloni Rashidi achitachonga namene dimu panena kwa nakwetu kuno kila nkaja uchitapa vanu wakuchonga dimu kenga mena mena lake mena lao Eh. vanu kengavo yani vachipagwa pana limbombo vachimba chonya mesa apa andipagwa mesha apa petu apa kupawa bs vakushonga dimu na va kuvina yadao mwenu kumanya kenga mwishemo ai kumanya vakuvina njiro Aha. sehemu ila vakuvina njiro kumanyana Ah, kumanyana kenga ni nanda nkumene njiro njilo na vakuomba yadao vakuomba yada vachitapagwa vakumanya namene tatake echindomba namene nango ndimanya namekuomba kwamba lipiko na katika ishemo ai vipinga vya kumanga na mene wakati wa pankaloni vipinga shani pakati apa petu apa pandipagwa apa pana limbombo kupagwa apa pana nchaka kupagwa pankuti kupagwa kunu pana kambaya ni mapiko kumanga ni mapikwa na mene. kumanga na mene pana kupagwa mapikwa anji adao kanji vakumanga na mene wakawika kila munu kuyopa kuno nelo nelo milumi ndikodiana Na mene katika ambi mapiko anchesha kumanga na mene nyani na makule na mwambula na ishemo ya kumweda Isemu yekumweda vomanga vomanga katika simapiko kumweda voveni voveni vamweda bai Bai. Napane katika mwenu mapiko ambi andanagwela mwenu kenga mang'anyamo luweta nalota nalota mwashani ka Nivo vavalanga vipia va wetu ala tunalota Ah, eh, kanji mapiko alo mapiko veni vankuona kuwa mapiko kanji wetu wetu ndavilingana namu wetu tunavalota mapiko tunomba wetu sana tuvina namu wetu awo tunavalota manava kava kuvina vini kwa vidoni wetu apa tuimang'anangi pana weka kenga mumbula wetu apa kwati tumang'anangi na vetu vamweda tupangi mapiko ayi wakala avelo anchesa kanji pangi mapiko ayi kanti vinu avi avida nanga mang'anyamu nyamanyi Wetu anji vinu mejala. vyambi nyatanga wetu mekutunagwela Ndijale uti avyo avi uti avi na- shukunwele uti avyo avi ni kunyatanga Wetu avi, avi nava sinu mapiko veni veni vankuona kuwa maana kanji wetu tunaona maana wetu tunapanga mapiko wetu anchesha avi wetu tunalota Ako nikonjelieka kwa musho utamaduni weni kanye mapiko ache simakonde Ni lolo, lo ubweni wako. tubai utwalanga video kwa mwambula na makule mwambula na mpanya ilala ng'odo amachala Alo machala weja. wekati anawa mapiko ayo Da, siloto shamulota kwanja já acabou a cassete? Não. Yeah, já está a dar aqui um sinal. Acho. Ah, mas quero só fazer a pergunta final. Shino shamuisho shamulota ku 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 Tangola. Bueno, Quali sochoi shamulota kwanjedia? Chatulode konjedya kenga wetu nelo apa tundipuanga kwileza kodiana na muwaku Paulo ni gwegwe Paulo Elo. Unditulode ndiao pamu na muju uolekela ukola na madengo ani lipuli likumena mende tuve na nelo pana makuli apa kupua kwa tupua wetu hata wetu na makuli pia lipuwilo likumene Na chinu chimo cha chimapiko cha mulota kwa njedi katika kutenda i mensagem pale. Nile mapiko wetu katika utamaduni wetu wa Shimakondi wa mapiko tunkulailila mwawetu mwa mapiko ala tutaka tuwe atunaleke mwani sivalanga sinu chatusitenda batata betu kala mapiko i mapiko kwali mang'anyamu kwali kupanga Nijale. nijale mene mapiko iyo kenga wetu pana makule apa mavetu kwa muwepo mkalota mwidi petu jugulanga kenga wetu wa mapiko pana makule tupanga mapiko iyo atunapanga mapiko mang'anyama mene wakulota kwida petu yalimbile amanyi kido ngwenda kumapiko iyo mang'anyama tutamu ah. Ah. Mbona valanga mena. Mena ndivalangilanga kwanza. Nangu Joanes Bilali Dimboko Nchileu. Nangu Bernardo Bento anawandala ah. Entraram bem nome, já tiveste que